Why do people kill each other? So mi bang hang amau le amau kithatthat uh hiam? It's because of sin. Mawhna hang hi. Sin causes distrust, jealousy, and fighting. Mawhna in pen kimuan lohna, kihazatna le kilangbawlna piangsak hi. So why can we be friends today? Ahi zongin ah tunin nang le kei pen bang hang lawmta thei i hiam? Because we are part of the same family. Jesu sungah innkuan khat i hih manin ah lawmta hi thei ta hi hang. We have the same Holy Spirit, God in us. A kibang Kha Siangtho Pasian ei sungah hong om a kinei hi mawk hi. We are in the same tribe now. Tun ei pen i minam kibang ta hi. 3 years ago, we had some conflict in our church. Tuma kum 3 lai-in ka pawlpi uah buaina om ngei hi. There was some anger, Hehna zong om a. gossip, and false accusations. Kigensiatna zong om in ah, a thuman lopi in ah kingawhna zong om hi. We were all Christians, but we were fighting. Ka vek un ah Khristian bel hi ahi zongin ah ka kitawng uh hi. It was very hard. Haksa mahmah hi. But Sharon and I spoke to our friend, who's an experienced pastor from our old church. Sharon le ken sia sawtpi a sem khin ka lawm khat uh ka hopih uh hi. And he said, "Don't forget that all those people have the same Holy Spirit in them as in you." Tua siapa in ah kei le Sharon kiangah, tua na kitotpihte un zong no tawh a kibang mah Kha Siangtho nei ahih lam mangngilh kei un hong ci hi. So pray that the Holy Spirit will solve the problem. Tua ahih manin ah Kha Siangtho in ah tua kibuaina vengsak nading thu ngen un hong ci hi. So we did. Tua ahih manin ko zong thu ka ngen pah uh hi. It makes a big difference praying for your brother or sister who hurts you. Tua bangin thu ka nget uh ciangin ah ko hong nasak pen ka sanggamte uh ahih lam ka thei uh a, ka thunget zia uh pen hong tuam mahmah hi. And the brother or sister who you are angry with. Kei hong hehsak pen ka sanggamnu, ka sanggampa na hi mawk hi cih ka phawkkhia hi. And when I did that, my whole attitude changed. Tua bangin ah ka ngaihsut theih ciangin ah ka muhzia khempeuh hong kilamdang hi. The Holy Spirit would help them and help me. Kha Siangtho in kei zong hong huh ding a, amau zong huh ding hi. And the Holy Spirit reminded me I am only in his family because Jesus paid for my sins on the cross. Kha Siangtho in ah Pasian innkuan ka hih theihna zenzen pen Jesu in singlamteh tungah kei tangin ah mawhna thaman hong piaksak man hi ci hong phawk kiksak hi. I don't deserve the Holy Spirit in me, and neither do you. Kha Siangtho kei sungah hong om ding pen ka tan dingin a kilawm lo hi. No zong na tan dingun kilawm tuan lo hi. He is a gift to all of us. I tan ding a kilawm hi lo, letsongin i ngah tek hi. And he answered our prayer, and we have peace now. In ah tua ka buaina pen uh Pasian in hong dawng in ah tun ka kilem kik ta uh hi. So make sure you pray for your brothers and sisters in Christ. No zong Jesu sungah na sanggamnu, na sanggampa uh a dingin ah thu ngen un.